Ya, hello guys, kembali lagi sama gue Moped Rider. Ya, kali ini gue dapat kiriman dari, coba kita lihat. Ini gue juga nggak jelas ini kiriman dari siapa ya. Kita mengandai-andai dulu, ini kiriman dari mana? Wait, ini susah banget diambil. Woi. Nah, dari siapakah ini? Ya, kita cek dari PT N1 Multipartindo. Ya, lebih jelasnya ini dari Proliner Indonesia ya. Yang satu pabrik sama R9. Jadi gue pengen unboxing seperti apa ini isinya. Cuman ini udah fix isinya knalpot ya. Kita cek. Buka bungkus. Wow. Oke, jadi ternyata gue dapat nih knalpot baru, mantap, gigi habis. Ya, no, saringannya masih baru, cuman ada debu doang, ya kan. Mantap kali. Ini sih buset, ini karbon sih enteng banget sumpah. Ini karbon real ya. Kenapa gue bisa dapat barang begini? Karena yang kemarin yang gue tes videonya itu, dia di sini, knalpotnya dari sini, terus di belakang sini itu merah semua. Karbonnya merah, jadi kayak meleleh gitu. Cuman di sini doang yang enggak, di daerah proliner sini nih. Ya sekitar segini. Ya sampai sini doang. Di sekitar sini dia nggak panas. Kalau kayak pegang ini, rasanya lu kayak megang leher knalpot. Panasnya minta ampun. Terus gua tanya ke Proliner Indonesia, ini gimana kok knalpotnya bisa begini? Dan ternyata Proliner Indonesia bilang retur aja barangnya. Jadi gua retur dan dikasih yang baru. Oke, jadi segitu aja unboxing knalpot returan gua. Ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Moped Rider.
See you guys.